Гьуьрметлу районэгьлияр, югъ-къандавай ковиддин тӀугъвалдик стӀалжемдик начагъбурун кьадар артух жезва. Райондин тӀугъвалдиз акси штабди гьар юкъуз цӀийи рекъемар раижзава. Эгер ислен юкъуз ковид кваз 49 кас жагъанайтӀа, накь абурун кьадар 53 хьанва. СтӀалжем хьана начагъбурун кьадар муьжуьдан артух хьана. Вири санлай тӀугъвалдиз акси къадагъаяр эцигайдалай къенин йикъалди районда 837 кас тӀугъвалдин къармахра гьатна. Амма тӀугъвалдиз акси женг давам жезва. Къенин юкъуз коронавирусдин азардиз акси рапар районда 4300 агьалиди янва. Им коллективный иммунитет хьунин анжах 28% я. Рапар яна кӀанда, чарасуз, женг чӀугун тавуртӀа, душман гъалиб жеда. Эвер гузва за чи халкьдиз, чи жемятдиз, чи ярар-дустариз тӀугъвалдиз акси раб ягъун. Вучиз лагьайтӀа чаз, квез, виридаз аквазва кьуд пата кьилел гьихьтин къада-балаяр гъизватӀа и тӀугъвалдин азарди. Зун вич начагъ хьанвай кас я, зи хизан начагъ хьана, зун и цӀаярай акъатна. Аллагьдиз шукур хьуй, акъатна. Амма квез акуна гьихьтин инсанар, гьихьтин тӀвар-ван авай духтурар, еке къуллугъчияр, еке пулар авай инсанар, эвер гайи кӀвалахар кьилиз акъуд тавурвиляй, абур чи арадай акъатна, гьайиф хьи. Вахтунда тӀугъвалдиз акси раб янайтӀа, вакцинация авунайтӀа, и крар я чи, я гьа хизанрин кьилел къведачир, рикӀер тӀарзавай кӀвалахар жедачир. Мадни сеферда за лугьузва, духтурри, Роспотребнадзордин специалистри лугьузвай меслятар дуьздаказ кьилиз акъудна, рикӀиз къачуна, гъавурда гьатна дуьздаказ. Атана чи больницайра, алай чкайрал, ФАП-ра тӀугъвалдиз акси раб ягъ авун. За коронавирусдиз акси рапар яна гьеле майдин вацра. Къачунвайди я сертификатди. Захъ галаз зи дустари, ярар-дустари, зун чизвайбуру, захъ галаз гьамиша и совет ветеранрин кабинетдиз къвезвай чи гьар са ветеранди янавайди вични лугьузва, гьадакай ягъуникай хийир авайди. Гьелбетда, яд тавур вахтунда гележег хъсан жедач. За тӀалабзава вирида и коронавирусдиз акси рапар ягъун. Чаз къвезвайбур вири гьар са касди янавайбур я, яд тавуртӀа, хъсан къвезвач гележег. За тӀалабзава, захъ галаз авай вири чида чирхчийрикай, хуьруьнбурукай, гьам чи ветеранрикай, ягъиз агакьнавайбурукай, виридакай, гьа и вакцина авун кӀанда, гьадакай чаз пака хийир жеда. Гьуьрметлу дидеяр, вахар ва стхаяр, квез аквазва гьихьтин дуьньяда гьалар гьикӀ хьанватӀа, начагъвилер чи арада гзаф жезва, авазва ахьтин вахтар, больницаярни чи гзаф хьана, чаз гьакӀан аквазва гьикьван инсанар начагъ хьанватӀа. ГьакӀ хьайи вахтунда раб яна кӀанда, прививка яна кӀанда. Чна вирида янавайди я прививкани. Прививка яд тавурла, гьарда жува-жув хуьн тавурла, бес жувакай акатда масабурук азар, и тӀегъуьн, квез аквазва гьихьтин тӀегъуьн ятӀа, гзаф четин хьанва, ша залай инихъди и тӀегъуьн чи арадай акъатзавач. Бес чна прививка яд тавурла, абур гьакӀ ийизвай туш гьукуматди, прививка ямир лугьуз соцсетяр исятда ацӀанва, абур, ам я, гьикӀ лугьудай тир, пис я ягъун, абур инсанар вуч ятӀа рекьизва, ягъамир гьахьтин гафарихъ, абур таб я, вири гафарихъ ягъун дуьзни къвезвай туш, прививка я. Заз чиз, прививка ягъайла чи арадай фад и тӀегъуьн акъатда. Гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу ярар-дустар, хуьруьнбур, жемят. Действительно, чал ихьтин ам хьанва, исятда девир ихьтин хьанва, чӀуру уьзуьр, ковид лугьудай шей атанва, чи арадиз агакьнава. Гьелбетда, гьар са касди, гьар са инсанди, яшамиш жезвай касди жув азадкай къурхун кӀанзавайди я, жув сагъ-саламатдиз хвен кӀанзавайди я, чаз чизва. ГьакӀ хьайила чна жезмай кьван, вири дуьньядани, чи республикадин, чи гьукуматдин вирида тӀалабун сад я, вирида сад хьиз вакцинация авуна, гьа и азар вилик пад хуьн. ГьакӀ хьайила чнани авунвайди я, чи юлдашри, чи зи балайрини авунвайди, вирида авунвайди я. Чаз чиз хьи, вакцина гьахьтин шей я, чун как специалист яз за лугьузва, чун родственный профессияр чиди, ахьтин ам авач, чна вакцинировать ийизвай тир всё поголовье против какого-то са ада инфекциядиз, гьакӀ идазни вун лазим я, вирида сад хьиз гъил кьуна, вакцинади гьазур вилик пад хуьн чун буржарикай я. Гьуьрметлубур, алай вахт четин я. Уьлкве патал, адан иесияр тир халкьар патал лап четин я. Гьукуматди эвер гузва вичин иесийриз, инсанриз рапар ягъун патал, алай вахтунда уьлкведа чкӀанвай начагъвилиз акси яз. А кӀвалах тавуртӀа чаз гзаф четин яз акъвазда пакагьан югъ. Чна пакагьан йикъакай фикирна кӀанда къемаз. Чна чи аялрикай, чна чи хтулрикай фикир авун чарасуз я. ГьакӀ хьайила, чун вири мажбур я фена лазим тир чкадал и рапар кьабулун. Вучиз лагьайтӀа им санлай неинки духтурри, им неинки чи руководительри, им гьукуматди истемишзава, гьукуматди тӀалабзава. Гьукуматди еке харжияр авуна, гьар жуьредин дарманар акъуднава вичин инсанар хуьн патал. ГьакӀ хьайила чун мажбур я и кӀвалах гъавурда аваз, лазим тир чкадал духтурханадиз фена рапар ягъуниз.